My ogbonge people, my queens and kings in the building, my gengen, my beautiful ones, latest update on Juju Judy Austin, her impersonation wey she dey do for beautiful Royal Queen May side, they don catch am. They don catch am, my people. Una go hear wetin happen as una dey see what happen. They just dey safeguard this woman house, this woman mansion. Since we no know say this thing don dey happen one week ago, but na that yesterday wey the whole matter comot. Una know say before dem go comot am, dem go have to investigate, top secret. Now, people wey dey close don dey bring out, dey chip out, bring out information and also evidence wetin happen. As first of all, Juju go dey impersonate beautiful Royal Queen May until wey dem catch wetin wey she wan do. She come dey pretend say she dey sick, but before then, make I greet all of una because wahala, thing wey we don, the update for this morning wey dem bring. I dey greet all of una according to una time, location. If na your first time, make you subscribe, make you like, make you just press the bell and make you share. Like the video, spread am to your friends and family. E dey really help. And also, if you don dey watch my contents, you are the real Jesse Queen community. I appreciate you all. If you don subscribe, thank you so much. If you never subscribe, you dey watch every day. Wetin wey you dey wait for? Subscribe, because here na ogbonge we dey bring only and verified ones. My people, like I said, our beautiful Royal Queen May, una know say people wey dey behind this matter plenty. Governor wife dem, many people dem for Nigeria, higher ranking people dem dey behind this matter. They follow this matter. They wan know wetin this. Immediately when dem come hear wetin wey Juju do, na so they don catch am. The whole matter don dey come out, the whole truth. First of all, Juju come dey lie say she dey sick. Na just she dey try to dey lie. That time they don hold am. Hi, my people, make una hear. Me I no forget as dem come bring am talk now. She come dey lie say na sick wey she dey sick when dem catch am first time. Say wetin wey dey happen because she go our beautiful Royal Queen May their Ajah, their place, oh my people, that their area, na im dem come know am. People come shout. May right now, she no dey house. Dem say make May come. Una remember May come also come talk say, "My view from this location." This morning, May don bring another one. Na im dem don dey talk say na that place wey May dey until when investigation take place finish. Judy Austin pay person wey go drop otomokpo for our beautiful Royal Queen May gate, for the mansion gate. Im pay person make the person do like if him be madman, drop up, because na May na the first person wey dey go for school runs every morning, first person to comot for house. Judy Austin don monitor am, person wey dey sick, according to her. How you go know say dey monitor woman thing, my people? Oh, Judy Austin monitor May, come pay person, then come catch the person. Person dey Sanko now. The person don, him come dey, na him dey come, na him come finish talk everything, come talk say na Judy Austin pay am. Drop otomopo, drop am heavy one. Say once they open gate, May pass with her car. Na mad wey she for mad, my people. Una hear o, na mad wey our beautiful Royal Queen May. God forbid, my people, make una see, make una see, madman wey, make una see. This one, e happen. So, my people, make I dey tell una as the thing dey. Make I tell una as the thing dey, because this one happen. Dem come dey think initially say na mad person. Hey, people come dey say, but then dem come feel say no, this madman, madman no dey behave, because madman dem dey know when something no good. How come this person come hold this thing like this? Dem come carry am. He come start to dey confess say no, he no be madman. Say na woman. He come call the name. Na Judy Austin. He say na Yul Edochie, him wife, wey him dey see for social media and many places. Say dem come ask am say which wife? No be the wife. He say no, the one wey dem say marry new. Na him come talk say her name, Judy Austin come forge her name give the man that time. He talk say her name be Christiana. The man, when the man come show Judy Austin picture, dem say no, her name na Judy Austin. He say Judy Austin bring name, say her name be Christiana. Say make him go drop the otomokpo, make him go drop the juju, the charm in front of Queen May gate, so that when Queen May go pass, first person wey dey pass go leave little Zinny for school every morning, na her, na the thing wey she dey do, go do her school runs. Na there wey the thing for hold am. Na there wey, but God wey dey stay for May, wey and all the prayers, because we know say people wey dey pray for May plenty. Na him dey do say anything wey Judy Austin dey try for this woman side, e no dey succeed. Him dey go backfire back against am. When she don first of all lie say she dey sick o, say when dem come hold am, she say no, she dey sick, say she no know wetin dey happen to her, say as men no dey comot for the house, na im she come dey talk say that is why she come dey somehow, she come dey do say make she wan look like me, make she see how things. My people, na im dem come hold am o. Dem ask the man say, wetin be the thing, why Judy Austin give you this thing? The man say Judy Austin tell am say make him go put the thing there. Say him dey sure say na May go be the first person to pass, to open door, because she don know and Yul don tell am how May her schedule, because you know now Yul don finish tell am, Yul no know say Judy Austin get another plan. He say once you put am, when the woman go pass, do everything, I go give you more money. The man come say he no be madman. Say dem pay am. Say na this woman na him pay am. My people, una know say dem go Mama Judy Austin house for Onitsha where she dey live. Na there wey dem go see the whole thing wey Judy Austin keep there. My people, na there wey dem go scatter Mama Judy Austin house, wey dem see everything wey Judy Austin don plan how im go work. The first hit na say make May pass, make that thing hold am. The second hit na say Judy Austin now go come. Once May go start to dey behave funny, because once the thing hold am, na so Judy Austin her plan dey o. May go start to dey behave funny, so Judy Austin go come appear now. Na that time una come see say Judy Austin come dey come out, she think say the thing go work for May. She come dey say, "Hey, I am blessed, God is with me." People come dey ask am say, "Which God wey dey with you? Woman wey you snatch person husband, woman wey you carry family wey dem dey happy, you tear dem apart. You say God, God, why you dey call God name upon wetin?" So she come dey feel say that thing go work. So she come come outside. Una remember 2 days ago when she come dey say, "Hey, Mother's Day or wetin?" When she say, "Ah, I am with God, I have everything." So she come dey feel say make she come dey exonerate, she come dey make herself as if she be holy. So when the thing, she go hear say the thing don click, people go come dey, "Ah, Judy Austin no fit do this thing." The people no go suspect and no know say dem carry the person wey shey. My people, thing, if this woman, this time dem no hold am tight, if dem no hold am tight, May, then dem come tell May say make May comot one time. May no dey house now. Ever since 1 week, dem say May, her location dey undisclosed. Una see where she dey? Undisclosed. People no, dem just undisclosed place. Dem no dey tell anybody. Una see how she dey take her own. Una see how she dey video. She still dey work her work. Dem say you no go enter mansion. Dem dey just dey search everywhere. The CCTV dey at work. Every day say until dem do a thorough combing, thorough looking. Dem supposed to make sure say nothing, no trace of any kind of charm, juju, any kind of thing of Judy Austin. But May dey very, very, very much calm. Dem say May dey very much calm because the people wey dey hold this matter now, dem don take am upon themselves say dem must see the end of juju now. Because this one na offense wey juju don cause. For her to put that kind of thing, you know say we Africans, we no dey like this. We dey believe in all these things when it comes to all this kind of wahala. Dem say the thing wey Judy Austin don do na heavy offense. So make May no disturb herself. Dem put am every, the place where she dey is undisclosed. You cannot know where she is until na im May dey still dey work. You know say na influencer. Na the good thing about her job say she fit do am any place, anywhere. Una remember, make una see, make una see, make una see. Dem enter Mama Juju house, scatter everywhere. Now, as we dey talk like this, Mama Juju no fit enter her house. Mama Juju no fit enter her house. Dem carry wetin wey dem see for the Mama Juju house wey Judy Austin don pack keep, Yul Edochie own. Well, wetin wey im go do Yul Edochie immediately? The whole matter wey Queen May her head go turn, na Yul Edochie now, na im go focus. Then the children of May, dem go come remain like that without nobody wey go take care of them. Na the one wey Judy Austin, because dem say na that mansion, na im Judy Austin don say she no go rest until when she get am, my people. Latest update na say Judy Austin now, heavy interrogate wey dem dey do am. Na only her savior from above go comot this woman o, because the place where she dey now, dem don just give May assurance say make she no fear. Say dem go make sure say this time around dem do the needful. My people, make una share this video, make people dey learn. Make una share, my people, make una subscribe.